Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie sienx gorngv mbuo yietc zungv, zungv duqv Tin-Hungh nyei baengh orn nyei. Mv gunv hnangv jang mbuo gorngv nor, ga'maeqc guv dauh torngx guv mi'aqv. Liuz dongh da'nyeic torngx ga'maeqc se saa saa nor, mv gunv se saa fai maac fai mv benx orqc. Naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie aengx duqv maaih norm qangx faaux naaiv daaih mbuo aengx juangc jienv oix hoqc taux Ziouv nyei waac, Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc dauh orqc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei hoc dauh se gorngv taux oix zuqc duqv siang-maengc. Oix zuqc duqv siang-maengc. Yaac fih hnangv nyei, hnangv yie hengh gau gorngv jiex daaih nor, mv norm hoc dauh fai se mv zeiz yie mbuo ganh lorz daaih, zeiz yie mbuo ganh ginv daaih orqc. Naaiv mbuo nyei fin-saeng zueih hnyangx nyei hoc dauh, ninh ginv ziangx daaih bun yie mbuo liuz, ih hnoi yaac ndortv zuqc yie, aengx ndortv zuqc norm hoc dauh. Liuz hnangv naaic nor mbuo dorh daaih juangc jienv hoqc orqc. Juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh mangc gaax. Hoc dauh gorngv oix zuqc duqv siang-maengc. Naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou yiem haaix norm dorngx orqc. Ging-Sou se yiem naaiv E^fe^so da'4 zaang 23 taux 24. Aengx gorngv nzunc orqc. Yiem naaiv E^fe^so da'4 zaang 23 taux 24. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv doqc oc. Mbuo caux jienv doqc oc. Lomh nzoih mbiouh mbiouh nyei doqc duqv nyei oc. Doqc liuz bun mbuo gauh haih bieqc hnyouv taux deix mbuo nyei hnyouv orqc. Mbuo gunv caux jienv doqc duqv nyei. Mbuo doqc naaiv 23 naaiv yiemc orqc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih. 24, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz, dangh mbuo aengx mangc muonc deix orqc. Gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu Ziouv aac. Laengz zingh meih Ziouv duqv bun norm qangx yie faaux naaiv daaih oix taan taux meih nyei Ging-Sou nyei waac. Mv baac Ziouv aac, yie ganh se domh zuiz-mienh, yie mv puix meih Ziouv. Yie maaih ziex nyungc ziqc zuiz meih Ziouv. Tov meih Ziouv mietc nyei zuiz, fioux yie cing-nzengc, bun yie puix duqv yiem naaiv taan meih nyei waac, Ziouv aac. Yie ganh nyei cong-mengh se maiv gaux, Ziouv aac. Tov Ziouv meih tipv cong-mengh bun yie, yaac bun Singx Lingh dorh yie norm ziangh hoc, dongh horpc Ziouv nyei za'eix, bun yie gorngv wuov deix, Singx Lingh ganh dorh jienv yie gorngv. Dongh maiv horpc zuqc bun yie gorngv nyei wuov deix, tov Ziouv baav jienv yie nza'baengx, nqaeqv jienv, mv dungx bun yie gorngv dongh wuov maiv zeiz Ging-Sou nyei waac wuov deix. Yie laengz zingh meih Ziouv, yaac tov meih Ziouv koi nqoi mouz dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv gaengh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, dorh jienv ninh mbuo haih zipv duqv meih nyei waac bieqc taux ninh mbuo hnyouv, haih dorh daaih corngh, haih dorh daaih longc yiem ninh mbuo maengc. Laengz zingh meih Ziouv aqv. Norm ziangh hoc yie zorqv jaaix haic nyei ziangh hoc fungx bun Ziouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei singx mbuox. Aamen. Zingh mangc mv buatc naaiv nor. Yiem ih zanc mbuo gorngv deix muonc deix oc, mbuo gorngv taux yiem Baulo wuov jaax lungh ndiev, Baulo cau fiem taux sienx Yesu nyei gorx-youz. yienc mbuo nyei maengc daaih zoux horpc Ziouv wuov jaax ndiev oc. Hnangv naaic Baulo cingx daaih kuinx taux sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv nor gorngv, Baulo hnangv nor gorngv, ninh kuinx taux wuov jaax lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz. Ninh gorngv, Weic naaiv yie oix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh wuov nor. Mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh oc, wuov jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Baulo cau fiem taux mbuo sienx Yesu nyei mienh dorh mbuo nyei ziangh maengc maiv puix sienx Yesu nyei mienh oc. Ninh yaac kuinx taux wuov jaax lungh ndiev nyei sienx Yesu mienh. Fih hnangv nyei bun taux mbuo, dongh mbuo maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo maiv hiuv duqv loz-maengc caux siang-maengc naaic haaix nyungc. Mbuo maiv hiuv taux gorngv yaac maaih loz-maengc caux siang-maengc naaic haaix nyungc oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mangc muonc deix oc, mangc muonc deix, mangc gaax ih hnoi nyei Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo oc. Mangc gaax ih hnoi Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo. Ih hnoi mbuo oix hoqc taux nyei se maaih buo diuc jauv. Mbuo oix zuqc goiv yienc cingx haih duqv siang-maengc. Da'yietv oc, mbuo oix duqv siang-maengc. Hnangv mbuo nyei a'jang gorngv, wuov diuh nzung oc gorngv, oix duqv siang-maengc, mbuo zuqc nor zoux. Bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc mv yiemc Ging-Sou oc, mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor goiv mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic naaiv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Mbuo baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh. Ni Ging-Sou, Lomaa Sou da'2 zaang da'2 yiemc naaiv oc. Jang yie gorngv ndaangc oc. Bun mbuo aengx mangc muonc deix yiem naaiv gu'nyuoz mv deix Ging-Sou naaiv oc. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv naaic haaix nyungc? Haaix nyungc aqv? Mbuo zuqc mv duqv zuotc oc. Mbuo hiuv taux naaiv norm eix leiz oc. Naaiv se maaih eix leiz gorngv mbuox mbuo, maaih eix leiz gorngv dongh baamh mienh hnamv nyei, mbuo zoux nyei, yiem hnyouv hnamv cuotv oc, fai zoux yietc zungv waaic sic nyei za'eix naaiv. Dongh mv deix aqv. Dongh mv deix naaiv se dongh wuov zoux daaih maiv puix Ziouv Yesu nyei jauv. Dongh baamh mienh hnamv yiem hnyouv fai zoux yietc zungv nyei waaic sic nyei za'eix, mbuo lorz mv deix za'eix naaiv se, mv deix za'eix naaiv se maiv puix Tin-Hungh oc. Yie oix dorh nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv mv deix za'eix naaic, naaic haaix nyungc za'eix oc. Nyungc zeiv se bun mbuo buatc taux gorngv oix hnamv zoux doqc mienh fai zoux cunv mienh fai daix mienh, bungx douz, mauv mienh nyei jaa-dingh, fai caeqv mienh nyei cai-doix. Naaiv deix yietc zungv oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv taux mv deix jauv nor, mbuo za'gengh oix zuqc bun Tin-Hungh tengx mbuo goiv yienc oc. Naaic mbuo aengx borqv jienv mingh, jangx yiemc Ging-Sou ninh maiv gaengh dorng, weic zuqc camv deix mv haih an njiec yietc norm nduov PowerPoint, norm slide. Hnangv naaic mbuo aengx juangc jienv douh oc. Hnangv naaic meih mbuo haih tiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv, maiv zeiz tiuv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuox mbuo haaix nyungc se dongh longx nyei, Tin-Hungh nyei za'eix wuov deix oc. Yiem naaiv seix zaangc oc, fai lungh ndiev naaiv, dongh baamh mienh buatc gengh haiz funx daaih maaih longx haic aqv, maaih mueiz haic aqv, bun mbuo gengh haiz jorm hnyouv haic zoux nyei jauv. Bun Tin-Hungh mangc nor, maiv yietc deix mueiz, maiv lamh longc yietc deix oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, cingx daaih haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei kuv za'eix, bun mbuo haih gan Ziouv Yesu nyei kuv jauv mingh oc. Dongh waaic hnamv cuotv daaih mbuo nyei hnyouv horpc zuqc hnamv nyei, puix Tin-Hungh nyei, mbuo oix zuqc guangc nzengc, mbuo ziouc duqv siang-ziangh maengc aqv. Zeiz nyei fai? Naaic mbuo borqv jienv mangc taux da'nyeic nyungc orqc, ih hnoi mbuo hoqc nyei da'nyeic nyungc. Mbuo duqv siang-ziangh maengc, mbuo zuqc nor zoux, guangc nqoi meih nyei loz-maengc. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'4 zaang 22 yiemc naaiv, mbuo juangc jienv doqc. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc maengc. Mbuo nyei loz-maengc naaiv haaix nyungc maengc? Gorngv taux guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc. Loz-maengc haaix nyungc? A'jang yie gorngv jiex oc. Naaiv se yie gorngv mbuox mbuo maaih eix leiz gorngv guangc nqoi mbuo loz-maengc naaiv maaih eix leiz gorngv oix zuqc guangc nzengc zuqc nduov, zoux ziex nyungc waaic sic mv deix naaiv, hnamv cuotv ziex nyungc laih hlopv haic nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc nyei maengc wuov oc. Dongh mbuo yiem maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, fai maaih nzunc baav mbuo sienx daaih lauh aqv, mbuo sienx daaih lauh haic, corc maiv oix guangc, zuqc nduov ei ganh hnyouv hanc zoux nyei mv deix yietc zungv zuiz naaiv oc. Mbuo corc oix nzaeng jienv mbuo mv bun Tin-Hungh tengx mbuo guangc. Naaiv deix jauv oix zuqc guangc nzengc oc, mienh muoz, oix zuqc guangc nzengc. Mbuo cingx daaih haih duqv mbuo nyei siang-ziangh maengc. Mbuo aengx borqv jienv mingh oc, weic zuqc jangx yiemc Ging-Sou fih hnangv nyei ndaauv nyei, mv haih an nzengc nor slide. Naaic mbuo aengx juangc jienv doqc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh hnyouv hanc zoux, maanc-maanc waaic nzengc nyei. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo nyei loz-maengc naaic ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux naaic, maanc-maanc waaic nzengc nyei. Hnangv haaix nor waaic? Yie dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc taux. Da'yietv, haih zoux mbuo maengc waaic, buov in, ndouv zingh, hopv diuv, zoux zaqc, buangh liouh. Nzunc baav gorngv buangh liouh naaic nziex bieqc deix nzung nyei eix nor nziex mv bieqc hnyouv oc. Buangh liouh naaic haaix nyungc? Gorngv liangv-liangv maah, hienx auv hienx nqox nyei yietc zungv saauv mv ziex nyei zuiz naaiv oc. Mv deix naaiv haih dorh mbuo ziangh maengc manc-manc waaic jienv mingh. Haaix dauh buov ing naaiv, buov jienv naaiv dingh hnoi ninh ziangh maengc naaiv njien-youh jienv mingh fai? Maiv maaih. Buov jienv mingh, manc-manc mbuo ziangh maengc waaic jienv mingh. Ndouv zinh ni, ndouv jienv mingh mbuo haiz njien-youh hnyouv fai? Se mv haih duqv njien-youh hnyouv. Ziex dorh bun mbuo mangc taux mingh gau, jaa-dingh maaic nzengc, biauv maaic nzengc, nqa'haav laai mbuo zoux nor zoux, naeqc jaang daic, za'gengh maaih, za'gengh maaih naaic nyei. Mv zeiz gorngv nziaauc, mv zeiz gorngv yie la'guaih gorngv fai, za'gengh maaih nyei. Hopv diuv yaac fih hnangv nyei, mienh muoz. Mbuo hopv jienv mingh, lauh mingh lauh daaih yaac mbuo ganh nyei buonv-sin haih benx baeqc fai maaih ziex dorh hopv ba'laqc jiex jaax nor, ninh nyei wuov ndau wuov hlan la'haaix haih waaic, ganh haih benx baeqc yaac maaih hnangv naaic. Zoux zaqc yaac fih hnangv nyei. Zoux yietc nzunc mienh mv buatc lorqc. I nzunc ni bingx zipv jienv nyei, buo nzunc hnangv mbuo gorngv nor, dorh siang-jei nqopv jienv aqv. Daauh dangh dorh liuz siang torngv jienv mangc mv buatc. Mv baac taux buo nzunc wuov nzunc ni, dorh siang-jei nqopv jienv saa nyei mbuo mangc duqv tongx ni, mbuo buatc aqv, wuov zanc mbuo buatc aqv. Mienh zorqv zuqc norm hnoi mbuo nyei maengc mv duqv njien-youh, oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei fih hnangv nyei. Gorngv taux buangh liouh ni, mienh muoz-doic, mv norm naaiv gengh aqc nyei. Weic zuqc mbuo ganh nduov baamh mienh naaiv maaih hnyouv hanc nyei jauv, maaih nzunc baav laaix zuiz bieqc taux mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo m'zing mingh buatc ganh dauh, mbuo oix hanc ganh dauh, oix mueic jieqv ganh dauh. Mv deix naaiv maiv horpc Tin-Hungh oc, mienh muoz. Weic zuqc yie gorngv Ging-Sou naaiv, yie daaih ei jienv naaiv gorngv, yie mv hiuv duqv gorngv, gorngv daaih haih ziqc zuiz haaix dauh fai yie mv hiuv, mv baac yie ei naaiv Ging-Sou gorngv mingh hnangv oc. Bun mbuo buangh liouh naaic, mbuo zoux jienv mingh aeqv, mbuo jaa-dingh cemx jienv faaux fai? Maiv haih. Mbuo hnamv jienv gorngv zoux daaih bun mbuo jaa-dingh cemx faaux fai, caeqv njiec fai, naaic yiem mbuo ganh aqv, yiem mbuo ganh. Se gorngv mbuo maaih nyungc hnyouv, haih maaih buangh liouh nyei jauv, hienx auv hienx nqox mueic jieqv ganh dauh nyei cai-doix naaiv, Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo haih duqv siang-ziangh maengc nyei fai? Mv haih duqv oc, mienh muoz. Mbuo oix zuqc jangx jienv oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se mv deix jauv naaiv, se benx yiem loz-maengc zuqc njuov hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv zuiz. Hnangv naaic Baulo cingx daaih wuov ninh mv baac cau fiem taux wuov jaax lungh ndiev oc. Ninh yaac cau fiem taux sienx Yesu nyei mienh haih maaih mv deix jauv, ninh oix zuqc kuinx taux wuov jaax lungh ndiev. Ih norm hnoi yaac mbuo dorh mv deix Ging-Sou daaih hoqc se weic haaix diuc? Mbuo se sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc maaih buonc caux jienv hoqc. Se gorngv mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, haaix dauh corc maaih naaiv nyungc maengc? Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh maaih fai, yie mv hiuv oc. Naaiv yie ei Ging-Sou gorngv hnangv. Mbuo za'gengh oix zuqc tov Yesu bun qaqv, bun Singx Lingh dorh mbuo. Mbuo ganh nyei za'eix fai mbuo ganh nyei qaqv nor, haih hingh jiex naaiv deix zuiz. Hingh aqc haic mienh muoz. Weic zuqc baamh mienh, mbuo baamh mienh naaiv se mau nyei, mbuo mv maaih qaqv. Mv baac mbuo mv duqv la'kuqv oc. Dongh mbuo sienx dauh Njoux Ziouv Yesu fai mbuo nyei Tin-Hungh naaiv, se maaih domh hatc maaz, jangx duqv nyei ni oc, domh hatc maaz, maaih domh qaqv, haih tengx mbuo guangc duqv ndutv loz-maengc zuqc nduov, ei ganh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv zuiz. Deix naaiv maaih mbuo nduqc dauh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu haih tengx mbuo guangc, haih tengx mbuo zoux. Hnangv naaic, gunv bungx hnyouv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, bangc kaux ninh nyei qaqv, Ninh tengx mbuo oc. Se gorngv mbuo maaih nyungc maengc, za'gengh oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv oc. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc mingh oc. Mangc yiemc Ging-Sou yiem naaiv oc, yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc guangc loz-maengc. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'9 yiemc gorngv, mbuo juangc jienv doqc oc. Laanh maiv dungx gorngv-baeqc juov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Naaiv yiemc Ging-Sou bun cingv bun mbuo buatc gorngv, mbuo oix zuqc guangc nzengc dongh a'jang mbuo saauv jiex daaih mv deix loz-maengc, waaic haic nyei mv deix maengc naaiv oc. Liuz nor mbuo laanh duqv gorngv-baeqc juov laanh. Yiem loz-maengc zoux nyei sic mbuo yaac guangc nzengc. Naaiv mbuo aengx borqv jienv mangc mingh oc, mangc taux da'faam joux waac oc. Da'faam nyungc, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo cingx daaih haih duqv siang-ziangh maengc. Zeix cing-nzengc nyei hnyouv. Hnangv nor zeix cing-nzengc nyei hnyouv. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 51 zaang da'10 yiemc, mbuo juangc jienv doqc oc. Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang hnyouv. Tov yiem yie hnyouv gu'nyuoz oc, zeix cing-nzengc nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Naaiv maaih hnyouv eix leiz bun taux mbuo. Naaiv se maaih eix leiz gorngv mbuo zorqv loz nyei yietc zungv yiem mbuo hnamv cuotv waaic nyei sic, zoux doqc zoux cunv bun mienh nyei jauv naaiv, mbuo zuqc guangc nzengc mi'aqv, guangc nzengc mi'aqv. Liuz, mbuo hnamv zoux, hnamv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mv deix naaiv, a'jang hnangv yie gorngv nor, mbuo maiv haih zoux. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo guangc nzengc liuz aeqv, tov Tin-Hungh ceix naaiv nyungc cing-nzengc hnyouv. Cing-nzengc hnyouv se mbuo oix zuqc maaih hnamv zoux longx, hnamv mienh, korv-lienh mienh, maaih ziepc zuoqv hnyouv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv. Mv dungx hnamv mingh zoux waaic, mv dungx hnamv auv-nqox doic fai yie oix hnamv maaih nyungc bingx jienv nyei auv fai bingx jienv nyei nqox fai. Mv deix naaiv mv zeiz cing-nzengc nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo maaih cing-nzengc nyei hnyouv nor, oix zuqc maaih dongh yie gorngv maaih hnamv mienh, zoux longx, korv-lienh mienh, ziepc zuoqv hnyouv bun mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai mbuo nyei doic fai. Mv gunv haaix dauh baac mbuo oix zuqc maaih mv deix hnyouv. Naaiv se benx cing-nzengc nyei siang-hnyouv nyei muoz. Mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'10 yiemc naaiv. Mbuo aengx juangc jienv doqc oc. Mbuo zorqv loz deix guangc nzengc liuz, mbuo tov Tin-Hungh zeix mbuo nyei siang-hnyouv ni oc. Zeix mbuo siang-hnyouv nor, mbuo duqv haaix nyungc? Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo lomh nzoih doqc. Aengx duqv siang-maengc, zeiz aqv. Naaiv nyungc siang-maengc zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang, gunv zoux, gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, weic bun meih mbuo haih hiuv nzengc ninh ganh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor, mbuo buatc taux Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo oix duqv siang-maengc naaiv, mbuo zuqc guangc mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo yaac oix zuqc guangc mbuo loz-maengc, dongh mbuo zoux waaic, hnamv cuotv waaic nyei jauv deix naaiv guangc nzengc liuz, mbuo tov Tin-Hungh zeix mbuo nyei siang-maengc, daaih mbuo maaih mv deix duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc naaiv, dongh maanc muotc mbuo nyei Tin-Hungh zeix daaih zanc-zanc siang nyei, yietc hnoi siang deix, siang deix, siang jienv mingh oc, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv nyei fangx zeiv nor zeiv. Se gorngv mbuo oix gan mbuo Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc zuangv mbuo Ziouv Yesu oc. Mbuo mingh mangc yiemc Ging-Sou yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc naaiv. Mbuo goiv nzengc wuov deix Tin-Hungh zeix duqv mbuo nyei siang-hnyouv daaih, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo duqv haaix nyungc oc? Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo duqv siang, mbuo siang-maengc, mbuo benx siang-mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx yietc dauh siang-mienh. Loz nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo guangc nzengc dongh waaic nyei nyungc-nyungc yiem mbuo loz-maengc, mbuo zorqv cuotv nqa'haav nqaang nyei, tov Tin-Hungh zeix mbuo nyei siang-maengc oc, daaih mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv maaih lamh hnamv nyei ni oc. Dongh naaiv douc Ging-Sou naaiv oc, yiem wuov jaax lungh ndiev Baulo kuinx taux sienx Yesu nyei gorx-youz, hnangv jang yie gorngv ndaangc nor. Ih norm hnoi yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo oix zuqc bun mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, zien benx Yesu mienh. Mv deix waac yaac kuinx taux mbuo. Naaiv za'gengh longc jienv nyei, mienh muoz. Mv deix waac naaiv za'gengh longc jienv nyei. Mbuo zuqc jangx jienv, oix zuqc, oix duqv siang-maengc, oix zuqc duqv siang-maengc. Ninh mbuo hoc dauh ih hnoi gorngv oix zuqc duqv siang-maengc. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Hnangv jangx wuov diuh nzung wuov, 119 mbuo gorngv, oix duqv siang-maengc oc. Haaix dauh tengx mbuo lorz duqv buatc? Mbuo ganh oix zuqc lorz. Mbuo ganh oix zuqc mingh lorz, cingx daaih haih duqv siang-maengc, cingx daaih haih yiem nitv fatv Tin-Hungh, haih benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz oc. Se gorngv mbuo ganh mv lorz nyungc yiem wuov ndau, mbuo guai haih duqv siang-maengc se maiv zeiz. Jangx diuh nzung tengx mbuo gorngv nzengc mi'aqv, yietc zungv gorngv nzengc mi'aqv. Mbuo oix duqv siang-maengc, haaix dauh tengx mbuo lorz, lorz duqv buatc, mbuo ganh oix zuqc lorz. Hnangv naaic oc, naaiv za'gengh longc jienv haic. Mbuo oix zuqc jangx jienv, oix duqv siang-maengc, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mbuo, yaac bun qaqv mbuo haih guangc yiem loz-maengc zoux nyei yietc zungv waaic sic, dongh maiv horpc Tin-Hungh nyei eix wuov deix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih guangc oc. Mbuo yaac oix zuqc tov Tin-Hungh zeix cing-nzengc nyei hnyouv, maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Mbuo ganh se maiv haih zoux duqv, yaac maiv haih tiuv yienc mbuo ganh nyei loz-maengc fai guangc waaic nyei jauv, mbuo ganh maiv haih tiuv. Mv baac Yesu bun qaqv mbuo maanc-maanc yietc hnoi tiuv deix, yietc hnoi tiuv deix, tiuv jienv mingh. Gunv zoux gunv zuangv Ziouv Yesu, mbuo ziouc duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, ziouc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien yaac duqv siang-maengc. Aamen nyei fai? Naaiv gengh bun mbuo haiz maaih lamh hnamv nyei orqc. Setv mueiz orqc. Ih hnoi yaac mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei da'yietv nyungc, mbuo oix duqv siang-maengc, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, mv dungx hnamv waaic. Goiv daaih deix buoz zuqc hnamv dorngx nyei jauv mingh. Da'nyeic mbuo yaac oix duqv juangc Tin-Hungh nyei, Yesu juangc maengc ziangh, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc buang nqoi mbuo nyei loz-maengc, dongh zoux daaih mv puix Tin-Hungh, zoux daaih maiv horpc Ziouv deix, mbuo oix zuqc buang. Se gorngv mbuo maiv bun Tin-Hungh tengx jienv mbuo guangc, bun qaqv mbuo guangc, mbuo za'gengh maiv haih duqv oc, mienh muoz. Mv gunv gorngv mbuo hnoi-hnoi mingh jienv mbuo Ging-Sou daaih naaiv leiz-baaix dorngx, mv baac taux ziangh hoc mbuo jangx duqv maaih yiemc Ging-Sou gorngv nyei oc, yie mv hiuv meih lorqc wuov. Naaiv za'gengh bun mbuo nzauh, mbuo oix zuqc, gengh oix zuqc duqv oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc jiex daaih, mbuo guangc nzengc mbuo nyei loz-maengc yietc zungv oc. Mbuo tov Tin-Hungh zeix mbuo nyei siang-hnyouv, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc, benx siang-zeix daaih nyei mienh, yiem Ziouv Yesu nza'hmien duqv yietc liuz nyei maengc nyei oc. Ih hnoi Ging-Sou nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaic mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie laengz zingh meih bun yie duqv maaih norm qangx faaux daaih taan taux Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv aac, yie hiuv duqv gorngv yie gorngv daaih nyei waac, mienh muoz-doic mv haih bieqc hnyouv haaix norm dorngx. Ziouv ganh bun Singx Lingh dorh ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo ganh nzuonx mingh aengx koi ninh mbuo Ging-Sou, dorh wuov deix Ging-Sou mingh koi, aengx doqc mangc, zaah mangc liuz, bun ninh mbuo za'gengh fungx nzengc ninh mbuo ziangh maengc bun Ziouv. Tov Ziouv tengx ninh mbuo yietc zungv mouz dauh mienh, goiv ninh mbuo hnyouv, yienc ninh mbuo nyei eix caux hnamv nyei jauv, guangc nzengc naaiv deix loz-maengc, dongh haih daaih hoic, zoux bun ninh mbuo maiv maaih njien-youh, maiv maaih baengh orn, hmuangv doic, zuqc nzauh zuqc kouv nyei yietc zungv deix zuiz. Tov Ziouv tengx ninh mbuo guangc, tov Ziouv bun qaqv ninh mbuo, yaac tov Ziouv ceix siang-hnyouv bun mouz dauh mienh, dongh ninh mbuo duqv haiz liuz mv deix Ging-Sou, ceix siang-hnyouv, goiv yienc ninh mbuo nyei siang-ziangh maengc, haih benx kuv naamh nyouz yiem Ziouv nyei nza'hmien, mangc jienv Ziouv nyei hmien hungx jienv mingh. Yie laengz zingh meih Ziouv aac. Mv gunv ih hnoi yie duqv taan deix Ging-Sou, yiem haaix norm guoqv haaix norm saengv haaix dauh haiz, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, mv gunv yiem haaix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo guangc ndutv mbuo nyei loz-maengc, duqv zipv siang-ziangh maengc nyei. Yie laengz zingh meih Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu cing-nzengc njang-laangc nyei singx mbuox. Aamen. Aamen.